Dyma Caren yma ec, a Karl efo Ced i hwn. Ma' nhw'n ffrindiau penna. Ei hoff bethau nhw'n y byd ydi siopa, ymlacio, bita a hobnobio efo celebs y brifddinas, ond dim mwy o hynny dros dy ddeuddydd nesa. Hai. Achos mi fyddwn nhw'n nghwmni Dilwyn Jones, arbenigwr ar grefft bushcraft. Treuliodd chwarter canrif gyda'r lluoedd arfog gan gynnwys cyfnodau mewn 4 gwlad yn y dwyrain canol. Does dim llawer yn codi ofn arno fo, nath mynydd Kilimanjaro ddim llwyddo, ond mae hynny i ddisgwyl gan ddyn sy'n mwynhau taflu hun oddi ar ochrau clogwyni. Tro dwytha mi welson ni Caren a Karl yn cael eu gludo i leoliad cudd, a'i syniad nhw o uffern. O-M-G. Wedi treulio'r dydd yn adeiladu lloches yr un, mae'n amser i'r ddau baratoi i aros eu noson gyntaf mewn Goedwig. Reit, symud ymlaen o'r lloches i wneud tân. Tân, lot bethau dan allan o dan. Gres, sychu dillad. Os rwy'n chwilio amdano ni, mae'n rhy weld y tân, gweld y mwg yn dod ono fo. Cadw anifeiliad i ffwr, a cadw ni'n hapus, coginio ono fo, llwythio bethau. Y gyfrinach i wneud tân mewn Goedwig ydy paratoi, paratoi, paratoi. A'r cam cyntaf yw dysgu am y 3 maint gwahanol o frigau fydd ei angen. Rhai sych wrth reswm, ond be sy'n poeni Caren? Pam bod o'n dewis byw fel hyn, da? Be? Pam? Pam sa'ch... Mae'n byw mas fan hyn, Caren. Yw, mae'n neud o... Mae'n neud efo swydd, da. Yw, sy'n bydd... Dy point. Da ni'n di cael bwyd na diod, na dŵr, dim byd, ers... Dwi'n gwybod, tua 10 gloch bore yma, dim byd o gwbl. A dwi'n meddwl, sa'n ni wedi gwybod be da ni'n neud yn union. Dwi'n meddwl, sa'n ni wedi paratoi mell. Sa'n ni wedi at least trio smygla sweets a falle mewn. Cos mae bob dim fatha out of my control. Dwi'n sgan i mynna, nid dwi'n jyst eistedd llawr ydy bod fi'n mynd mwy. O sa, dwi'n neud o iawn, dwi'n cael bwyd na. So bwyd fydd yn neud? So, tân, da ni'n neud y darparu. So, coedyn dwi isio yma ydy'r bedwen arian neu silver birch. Mae croen y silver birch yn dda, mae'n llawn resin sy'n briliant i losgi. Briliant o stwff i ddechrau tân, briliant o stwff fatha canwyth, neitho jyst llosgi a llosgi, a cael gwarad o midges, teeth bin. Mae'n fwy yn nos, oes? Oes. Yr eswm mae'n fwy yn nos, neu ti'n teimlo mae'n fwy yn nos, mae'n tymheredd yn gwllwn, mae dymheredd i dal yn un peth. So mae'n mynd syth yn dda chdi. Gret. So da ni'n mynd i iwsio strike stone a flint. Be dwi'n isio weld i hyn? I gychwyn y tân mae Dilwyn yn defnyddio gwlan cotwm. Vaseline neu unrhyw lubricant. Handi. Okay. Handi iawn. Handi iawn. Unwaith eitha dda o tân, mae'n jyst yn llosgi a llosgi. Dwi bod 10 tân dwi wedi ddechrau, un sydd wedi para. Go iawn? Ie. Mae Dilwyn mor frwd ac erioed. A Caren a Karl yn amlwg. Cyn i'r ddau gael rhoi cynnig ar gynnau tân eu hunan, mae'n rhaid meddwl ymlaen. Gwers sydyn ar sut i ddelio efo pigiad dal a poethion. Cyn casglu'r dail ffres ar ben y planhigyn i wneud te. Da chi'n gweld y dana bach fa? Aw! O, beth i'n neud? Ti'n wedi deithio chdi fyny? No, hwnna gynta. Diwan. Grasiwl. Quick! Fflatnau gynta. Oes ti ar dy law? Ie. Fflatnau law. Ac mae'r gwersi'n dod i fewn yn handi'n barod. Fflatnau. Rwbiau. Cech chi bach o bwyri. Efo, cer ma'n rwbio. Felly, dail te. Cer llawan efo. Down dyn. Slipio fo hwnna. Mwyn hynny da. Ti'n mynd efo'r graen, ia? O, reit, gawn ni hwyl rwan ta. O, mae'n brifo. Te lan. Go iawn. Sio fi fy'n gynta? Yeah, go! Go on! All right! Brilliant. Tro Karl ydi hi nesa. Go, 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 go! Da iawn, brilliant. Cyn i chi ddechrau tân, dwi'n jyst pwyntio un goeden allan chi. Rhododendron di, oce? Mae'n llawn cyanide. So, os da chi rei cyanide, llosgi cyanide o fewn funudau, sa chi di marw. Oh my god. Maen nhw'n bob man. Diolch Dilwyn, mi fydd y ddau yn edrych ymlaen i wneud tân gymaint mwy rwan. Na chi, sy'n mynd ffwrdd. So gyda chi digon amser rwan. So dyna dar hawdd i wneud. Cael fflam, wan eisiau cadw'r fflam i fynd. Oce.
O, fi ffyn mor cool. Mae hampi wedi cael ei wneud i fyny, dy gwir. Gwneud dan di berwi fanna, wedi cael panna bach sy'n eitha sydu wan. A'r dan sy'n eitha da, dwi'n meddwl. Dwi'n yn siŵr am tweedledee a tweedledum, di. Da chi'n gwneud ymdrech dda iawn. Di hwn gorfod bod yn mwy trwch eto? A'r tân wedi ei gynnau, a'r hael wedi diflannu. Mae'r lampau allan, ac mae Dilwyn yn cael galwad ffôn hir ddisgwyliedig gen I fam yng nghyfraith. Haia. Ia. Hogyn bach. Yay! O, ffantastig. Ffantastig. Thomas Wyn, ia. O, superb. Briliant. Dwi'n rhaid ffeindio allan bod fi dad eto sy'n... Mae'n deimlad amazing, ond ar un pryd mae cyntaf dwi rioed wedi bod yna I weld genedigaeth y mhlant. A mae rhywbeth reit drist yn hynny, ond ar un pryd mae o dwi mor hapus bod gennau hogyn bach arall, Thomas. Mae jyst rhywbeth emosiynol iawn cael plentyn. Ond dau fabi arall fydd yn cael sylw Dil heno. Byddai dathlu, dwi'n meddwl, eista flaen tân yn ganol nilla efo Bert yn Ernie, ond dwi'n siŵr gai I wydra bach bod mae edrych ar ôl gorffan hwn. Roedd honna'n stori wir, ond mae'r dyn gwyllt o'r coed yn mynd I deud rhai clwyddog am fleiddiaid hefyd. Dau farc, dwch chi'n meddwl? Gennau ddau farc ar y gwylio yma. Ti'n meddwl? Felly, amser gwely. Wel, amser cysgu'n y lloches. Es ni bod yn hel yr briga mae gyd heddiw mae dwylo fi wedi cytio mae'n goedi gyd. So, dim yn ei gret ar y funud. Dwi'n gobeithio ni ddim bwrw fi gael cysgu, dim mewn, cross fingers. Tro nesa. Dwi'n ddau giraff. Iawn, boi.